Miks liituda noorteühendusega? Arendad sotsiaalseid oskuseid. Rahvusvahelised võimalused, et tasuta reisimine. Praktiliste erialateadmiste arendamine. Leiad parima töökoha. Võimalus kaitsta oma huve. Leiad sõbrad kogu eluks. Tudengiorganisatsioonina seisame probleemidega silmitsi läbi meie teenuste. Näiteks korraldame seksuaaltervise ja vaimse tervise loenguid. Nende läbiviimine annab meile unikaalse võimaluse praktiliste oskuste omandamiseks ja teha koostööd oma ala spetsialistidega. Seda ikka ühise eesmärgi nimel, et maailma kõige tervemad ja õnnelikumad inimesed elaksid Eestis. Sinu hobisti väljakast elustiil. Mina annustasin tantsimist Jestrit tantsukoolis 13 aastat tagasi. Tänaseks õpetan ja treenin noori juba viimased 6 aastat. Ja kui su ümber on head inimesed ja suurepärane organisatsioon, siis on super võimalus kasvada ja arenada igapäevaselt edasi. Noorteühendus on ideaalne koht erialaste ja sotsiaalsete oskuste arendamiseks. Näiteks PESTi korraldatav Võti tuleviku karjääriüritus võimaldab noortel teha koostööd suure tiimiga, samal ajal luues sidemeid Eesti tippettevõtetega. Võimas on olla osa projektidest, mis positiivselt mõjutavad noorte karjääriteed ja enesekindlust. Kui soovid, et toimuksid muutused, pead neid ise looma. Kliimamuutuse drastilised tagajärjed on nähtavad üle kogu maailma. Fridays for Future noored seisavad selle eest, et ka järgnetel põlvkondadel oleks eluväärne keskkond. Oleme selle jaoks teinud teavitustööd ning kohtunud Riigikogu liikmetega ja isegi peaministriga ja see on viinud selleni, et kliimaseadus koostatakse. Eesti Gaidide Liidus tegutsemist alustades olime sõpradega vaevu koolipink istunud. Tänaseks on koolide selja taha jäänud, kuid täpselt nende samade kalliks saanud inimestega jagub gaidluses õppimisrõõmu veel aastakümneteks. Just see annab noorteorganisatsiooniga liitudes sulle maailma parima lävepaku kogu ülejäänud eluks. Noorteühendused pakuvad võimalust teha koostööd inimestega teistest riikidest, kogeda uusi kultuure ning isegi reisida välismaale. Mina praeguseks olen juba käinud 18 erinevas riigis ja olen sattunud kohtadesse, kuhu muidu kunagi ei sattuks. Lisaks sellele on mul sõpru ja kaasmõtlejaid igal pool üle maailma. Kõik noored leiavad endale sobiva viisi ja osaleda. Meelepärase noorteühenduse ja lisainformatsiooni leiad Eesti Noorteühenduste Liidu kodulehelt.